pai nathaki na, pai nathaka para ami khan pray te hoile bi hectic. Hi viewers, aro bi narukhi kena ekdam mon dukh laga video ekta te aro bi welcome back kuri ase. Aji laga din tu koile ekdam mon dukh laga update kurina ahi ase. To manu dunia te hoi, muribole jonom hua laga ase. Hoile bi dunia te thaka time te khushi para aro bhal jiban thakibole mon jai sob manu bi, aro kun bi bimar lobole mon nai, dukh lobole mon nai. To koa nishina ami khan para bishi try kurishe, etu brother Chingren, tai 22 years ase koina, tai laga opor te cancer, pet te nari kati kena dukh pala thakishe. To 4 months ago ami khan para tai laga opor te bi charity video banaishe. Tai laga ama para Nagamese kobole bi napare, hoile bi tai bacha karne koina tai bishi koshish kuri kena ami khan laga opor te Nagamese para koi kena bi ami khan para huni paishe. Bishi dukh paise, sob te Jisu laga karne pratana bi kuribi, ekta duita kuribi, lebi morom kuribi. Etu ka sob etu hunai ase. Moi etu kheti kam kura ase, papa tu bosti ase. Moi etu tai karne birai birai na thaki ase. Moi bi eku najane hoile bi tai karne kinika kuribo na enika bhabana kurina bishi birai ase. Eku na To etu la opor te bishi manu para tai laga jiban bachai dibo karne try kurishe. Poisa toka para, pratana para, bosti manu para bi alag alag osor neighboring khan para bi bishi tai laga opor te Faith Hospital te thaka time para bi ahi kena modot kuri kena kunba pratana para alag alag para enika bishi help kurishe. Hoile bi koa nishina ami khan laga jiban toh koile manu laga hath te nai, Isor laga hath te ase koa toh koile aji 4 months piche te aji hi tai laga life tu etu prithibi para jai ase. Date 11 rati te tai etu prithibi charishe aro date 12 din te tai laga funeral service loishe. Etu para viewers khan ami khan para expect kura toh koile manu laga life ekta toh koile bhal hobole expect kure, jiban bhal pabole expect kurina ami khan para charity video banai, hoile bi koa nishina ami khan ki kurile bi ami khan laga hath te nai, manu laga jindagi toh koile ami khan jane. Etu nishina tai laga life toh koile etu prithibi chari jaise de koi kena Malik etia prithibi te jinda nathakile bi through tai la family aru moi la side para apuna sob ke bi khushi pa laga kiman jon modot kurise etu janai di ase. Tai karne pratana kuri dibo karne tai laga ama aru tai laga family karne tai rakhi dia karne aru tai laga atma nimite apuna pratana te yad kuri dibo na etu mon te bikhai ase. Ekdam jawan ekta ase aru ama baba para hope kura ekta moi la bacha dangor hoi kena ama para napara, baba para napara, family te napara toh tai para pari kena dikhai dibo koi kena hope kurina eman chutu para pali kena dangor hoi hoile bi Isor laga plan ki ase ami khan najane. Koa nishina aji tai laga life te ama baba ke modot kuribole nohoi kena ama baba para tai ke modot kuri kuri kena enika chari dia laga dikhi pai ase. Moikhan hope kuribo tai la family blessing pa laga family hobole dibo karne tai la family etu dukh tu hoile dur te hatai di kena brother Chingren para loi jala hobole dibi koi kena moikhan Isor ke etu hi mangibo, khushi shanti tai la family karne moi la viewers khan enika pratana te modot kuri dibi de koi kena aji la video tu enika ami khan sob para try kurishe best of best aru apuna specially nadikha manu najana manu para bishi tai laga opor te modot kurishe hoile bi koa nishina etu prithibi chari kena jaise de koina apuna khan ke etu janai di ase. Tai bishi dukh pai kena Faith Dimapur te boishe. Faith te bi naparibo karne tahan aru Mon te back kurishe. Aru bi Mon te back kuri kena bi upai nathaki kena tahan bosti te wapas jaise koishe. Aru muri ja laga brother para ami khan toh bosti te jaile toh ki kuribo bosti te koina bi tai enika bishi tai la mon dukh toh ama baba ke koishe koi ase. Kile koile bosti te jane ase, city aru town tak te bi naparile bosti te tai ke ki paribo, tai bi etu mon te ahishe koile etu para ami khan bosti te return jaile toh ama baba moi laga life tu khotom hobole ase koina tai enika bhabna kurina enika koi kena return ja laga ase koishe. Upai nathaki kena kote bi napara para tai laga life tu enika ja toh enika sis hoi jaise de koi kena apuna khan opor te enika janai di ase. Ami khan sob jiban bhal laga time te ekjon ekjon ke mili kena khushi hoi kena aru enika thakibi de koina etu khata para etu mon dukh laga video update kuri ase. Thank you and God bless you. See you in the next video. Bye bye.